ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה ויפגע במקום וילן שם כיבה השמש ויקח מאבני המקום ויעשה מראשותיו וישכב במקום ההוא ויחלום והנה סולמו מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו והנה אדוני ניצב עליו ויאמר אני אדוני אלוהי אברהם אביך ואלוהי יצחק הארץ אשר אתה שוכב עליה לך אתננה ולזרעך והיה זרעך כעפר הארץ ופרצת ימה וקדמה וצפונה ונגבה ונברחו בך כל משפחות האדמה ובזרעך והנה אנוכי עמך ושמרתיך בכל אשר תלך ואשיב אותיך אל האדמה הזאת כי לא אעזובך עד אשר אם עשיתי את אשר דיברתי לך. ויקץ יעקב משנתו ויאמר אכן יש אדוני במקום הזה ואנוכי לא ידעתי וירא ויאמר מה נורא המקום הזה אין זה כי אם בית אלוהים וזה שער השמיים. וישכם יעקב בבוקר ויקח את האבן אשר שמו מראשותיו וישם אותה מצבה ויצוק שמן על ראשה ויקרא את שם המקום ההוא בתל ואולם לוז שם העיר לראשונה. וידר יעקב נדר לאמור אם יהיה אלוהים עמדי ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש ושבתי ושלום אל בית אבי והיה אדוני לי לאלוהים והאבן הזאת אשר שמתי מצבה יהיה בית אלוהים וכל אשר תיתן לי עשרנו לך.